Gael Linn cidmhór rudaí do cidmhór daoine ach dúsa go páirsanta deanam comhanamas idir Gael Linn agus na cálaistí saoirí agus tá ceithre cálaiste saoirí Gael Linn tá cálaiste leabhar hí sa Gárcaí tá cálaiste Ard Mhacha i Mayo agus tá cálaiste Gael Linn thuas an Unanáil cálaiste Wathróirtaí atá 10 bliain ar an ód agus cálaiste bhain an Inver atá 8 bliain ar an ód agus a áfrailin spórt isce agus tá obair hailteach ar buna Gael Linn leis na cálaistí saoirí má churann sé airgid díreach isteach thuig na cantracha leideire Gaelig an áitiúil na caintúirí dúchais Gaelig. Na daoine is tábhachtaí in éire do hobar na Gaelige, do thaithí na Gaelige. Well, is Gael Linn an eagraíocht ar chaithme mo híal ibre a gobartífa. Dabar me le Gael Linn ar fai gheascár bliain ó 93 go dtí 99 agus caithme ráid gur agras bhí an ar bhain mé an spéis go teoas. Is an méid ibre a runsead de chóirsaí cultúra agus oideachais agus an nastíocht an fastaíocht mhór a chuirse ar fáil de phobal na tíre an ceangal miltin a bhí acu leis an Ghaeltacht agus le ahanfart an tír. Ba agras Gaelige ba agras anhaith acnamaíochta agus cultúra agus oideachais é. Well, chaime se cara le scár bliain I tuigisc agus mar bhaintúir bhí tú gcónaí geirí úsáid na Gaeilg a chothú tí muí de chóthaigh scála agus tí muí de chóthaigh san tomra ranga. Agus ní eagraíocht a bí a bar a hanig a dathalarin na Gael Linn. Na deagra sé tá na gist agus deagra sé díosparataí agus cumartas caint fuiblí aber agus bhfuil tróna galanta muotheagain in san sólan in uair an ré agus bhaistí is na scáiltathe eile agus ar nóid rud luchar a gcuitheí sogaine chalíní sa chólatar. Agus muitir Gael Linn a deagraí sin le go léir agus bhí freastal orinne ar na riachtainna sí bhí againe agus an sin chear a duile san ábhlíonn thocha sé isteach na scála agus bhfuil na scoláireachtaí le bronnú agus bhí sé heirbh fial. Agus chug sé leithscoláireachtaí agus ceithscoláireachtaí agus scoláireachtaí omlan de bhicléan sogaine agus dhéanam an íarine buiad na chairde a bar a bhíad múintrí na scáiltathe in san chóras a deachas I riomhíad Gael Linn. So sin má haithí páiste ar Gael Linn agus tá go mórfa go míneach. Dearhin nach breag le rá gur bunan Gael Linn agus achrú Scéal dú híon go páirsanta ní breag le rá nach an targad a deas sogaine the Golfon na Gaeltachta ach dothráil Gael Linn scoláireachtaí agus bhí an tábharm gur bhuaimar chun in san céad bhliain sin. Agus ó hinna leith, is do bhliain nídeag nócha hap thug mai éir an Gaeltacht agus spráig sé monin anam, spráig sé féin bhas agus luachana defriúla a hana go maithe san cuirt sin go maithróirtaí na bliantí fadó. Agus ó hinna leith mai cléanta drá na Gaelige, múnseoir Gaelige mé scoilmhara maithre féalta agus bhí mar phríomhaide ar cálaiste bhain an Inver na couple of bliana nuas agus taithí iad sin nach bhuaithín achabéad Gael Linn ón tús. Tá glúch bhaint ag mo chaileach chéan le Gael Linn as is go hín in Unanáil má bhathair Caitlín ní Crossing agus bhí a dearchar Séamus má Crossing ar bhunaíothirí Gael Linn. Chéan má hangal hían siar go dtí an táim a chaith mé mar gealta ag golaiste cholam ciile in nire. Bhí mar dhearthar éadrainn ina bháil den aran díosparachta a bhain críomh náisiúnta Gael Linn. Agus fuair mé hían scoláireacht ó Gael Linn le gol ag an Gaeltacht den chiad uair. Seomí uair a thula mé tracht ar Gael Linn agus mé ag fas a níos. So bhí sé de privilege agam an leor Scéal Ghael-Linn a chealú sa Luairlinn Cardinal I éir an áit.
Well, Scéal Ghael-Linn díosbart the scola, díosbart the old scola, sin an céadú ar chuir sé ógus ar Gael Linn. Ach an dhé sin chéann sé an fearr ar grap leis scoil thart í aine ag bailú airgid don chranchar agus prograchas an jaar seo thart in nuair ganan ahanana í aine hartna sé club ag bailú airgid agus bhíosó in gús sin a gol ag chranchar de chéan legan. Agus bhfuil mé é coupleúir ná ar dearn gur bhfuil mé couple punt in is ríist. In dhé sin policy géige an sa Gaeltach, mar rótaí agus ban number sin an rud a chéann Gael Linn dúsa. Agus is cibhlam bheith ag ócaightain seo beidir trocha déanamh agus dóin le mórrain teachtaiste agus léach mór a bhí an in san am sin sin duine daine seo a bhhaí an rud seo Gael Linn. Cin an branda a bhí an agus branda atáin, ba sin mar a chéann siú. Céalaíonn Gael Linn dúsa mar gnne as Ard Mhacha duine bhfuil na chríostaí sa Gaeilge agam. Céalaíonn sé takeíocht mar nuair a bhí mé héan ar an chéad bliain den bhanscoil, bhí sé dámhharm scolaíochta eil le Gael Linn le Gulthan na Gaeltachta agus chuir sin mé ar bhealach na Gaeilge agus ar bhealach na Gaeltachta agus tá mé fíorhaoch de Gael Linn as an deis sin a thuirtú. Mar nílas agam céannaid sé mé in is gan iad ach tá mé cinse de gur réitsin a chur an bhealach a thuí mé. Céalaíonn Gael Linn dúsa léthe sanna go bhatharóirteach mar bhainteach mar Ard Mhacha man jaacéad scoláire fiche duine fuasta agus aithne bun soltas agus a ganc agus a cibid ar daoine ága fólam na Gaeilge agus beidir teafrí in dhé sin mar ceannairí agus in dhé sin mar bhainteoirí agus in dhé sin beidir mar Ard Mhacha fásta. Feicil daoine mar sin na fuasa níos leis an Gaeilge sin rud a chéann sé dúsa. Well, tá mé tréis mar héal a caithfh le Gael Linn, ní mé ag obair ach beidir le gábhlíon déag ach ó rugú mé tá mé géisteach le ceol Gael Linn ar an radio chuaigh mé go dtí Coláiste Saoirí nuair a bhí mé ar Scéal ghlacham mar páirt in na díospóireachtaí is cuimhin an chlár radio, is cuimhin an sconáin. But dar réir sin tá Gael Linn tréis a bheith mór himpeall orm mar héal ar fad agus is privilege domsa inis mar héal ibre a chaithfh ag plé leis an obair a chur daoine tús leis 60 bliana. Nuair swinning ar Gael Linn an céad hadú seach bhaig ná Seán Riada agus an chuir ceola bhí acu Téarchan Riada agus is cuimhin an Cairn na Gael Linn bhí si ceannar Clanad agus Albert Fry. In fact, bhí grúpa agan in dalgin na blintohin agus bhí manas agus Seán ó bhil ar thuasting bhí trigéirí beidir chun dhéanamh Cairn í le haig Gael Linn hit an rud sin cholegeras rud sin. Swinnim an freisin le Coláiste Maithe rótaí mar sin cáiste bhín Gael an agrú agus fós tá mé pósta le iníon páirc go béal agus léonn siad Paddy Gael Linn ar sós tógra gur sin rud eile swinnim mar Gael Linn fa sin bhí eán cainte le Paddy fé an obair rinne Paddy san tuaisceart agus an deisceart fé Gael Linn agus de Crancor agus de Bailliúcáin agus bhí mar sin.